Haleluya. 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 Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ liak tɛk Kuoth ɛ ci kɔn da̱a̱ canɛ thiaŋ ɛmɛ cop. Yɛn nyiri ti̱ti̱ rɛy nyuur ɛ jɔk ti ni yɛn diaal thil ram go̱o̱rä bi te ɣä kɔm te jɔk ɔ. Bia rɔɔdun tiec gua̱a̱th mɛn yɛn ŋuɛn ɛ bä kiɛ rɔɔdun kɔm te gam rɔɔdun thiaŋ ɛ. Ala mɛn ruac kɔn thi̱n, ruac mi very serious and very important. Kä jɛn foundation duŋ tëëkä cäŋ kɔn ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱th mɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ciën ɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ram mi bi message ɛmɛ bi jɛ miss. Ɛ mi cäŋ cɛ bi wä lɔɔcdu bi kumɛ ŋi̱cɛ cɛ bi wä lɔɔcdu laar ji̱n ɛ cɛ bia ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bi ji̱ pen ɣöö bi liɛm. Gɔaa. Ɛn walɛ cäŋ kä rɛw kä pay rɛw ruɔ̱n 2022 wi̱cdɛ 22. Ni kɛ gua̱a̱th mi ci duɔth jɔk. Canɛ luaak Kuɔth ɛmɛ canɛ tok ni kɛ 2014. Kɔr kä mëë ci nɛ kɔn ci kɛn jiɛɛn. Na rɔɔdiɛn mat ca go̱r mi wä bi na pal kɛɛl. Amäni bi ce̱tkɛ walɛ canɛ dee thi̱n. Rɛy run da̱ŋ bärɔw te wi̱cdiɛn kɛ päth tëëkɛ ti ŋuan di canɛ la̱t rɛy luaak Kuɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Duŋni ɣöö kɛl ɛn kɛn kɔn ɛ la̱t rɛy luaak Kuɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni ɛ ŋi̱i̱c kɛn kɔn ŋi̱i̱c. La ruac Kuɔth ɛ la̱t kɛ ni ciaŋ kɛ preaching. Canɛ conference bɛ canɛ kɛ bä la̱t ŋuɔ̱tdɛ ɛ ni ɛn preaching ɛn kɛl. Ala mi ca wä ŋi̱i̱c na la ŋi̱i̱c kɛ ni specific thing kä la ŋi̱i̱c ni specific group. Dɔ̱ŋ bika youth, bika kuay, bika women group ba kuany dɔ̱ nɛnɛ kä buɔ̱n ɛmɛ. Kɛn ni kɔn kua barnamij mɛn kua jɛ lɛ puɔm kɛn. Then ba ŋi̱i̱c mɔ ba ben thuk. Kä tha̱a̱ŋ kua̱ni la jɔɔcɛ ɛn ɣöö kua jɛ dictate kɛ duɔ̱ɔ̱p ben ca go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ choose kɛ jɛ. Kua jɛ lɛ lar thuɔ̱k Christian ni. Ala luaak Kuɔth mi thil ŋi̱i̱c ci ji̱ kɛ ci kɛn ɛ pith rɛy riɛn ni Kuɔth. Mi cäŋ ci kɛn pal ŋa̱c. Kä cikɛ cieŋ kɛɛl kɛ Yiëë Kuɔth ɛn gɔ̱a̱r rɔɔdɛ. Thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ rɔ jɔk ɛmɛ loc kɛ raar. Kɛ ɣöö rɛy tëëkä diɛn thilɛ kɛ cop. Ti ca rɔ̱diɛn yath thi̱n ti la riɛk Kuɔth Nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ ni ŋi̱i̱c gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ very important. Ɛn walɛ mi ŋi̱i̱c nɛn ci mi preach nɛn mi ti kɛ bok kiɛ ti kɛ page mi jäl kɛ ji̱ kɛ galamdu bä. Bi duundu biɛ ka̱n bi puɔ̱ny cia wä mɛ la wä mɛ ci wä lɔcdu mɔ ni yɔ. Biɛ gɔ̱a̱r piny bi gua̱a̱th mɛn bä kɛ kui̱ thiecni. Ɛ tämɛ ɛ thaa bäkɛl mi tekɛ min in 34. Ala saa 7 wen. Kuɛ la saa 6 an tämɛ. Mi tekɛ 34 minute. Bä ŋi̱i̱c kɛ 1 hour. Thaa kɛl min 6. Rɛy min 6 ɛ tɔ̱ bi ti ŋuan bikɛ tuɔɔk rɛydiɛn. Bi thiecdikun te thi̱n, bi min lat ɛ bä bɛ te thi̱n. Amäni mi canɛ thuk. Kɛ thaa bärɔw mi tekɛ 30 ba kap cuɔ̱ŋ kiɛ mi dɔ̱ŋ mi tekɛ 15 minutes, ba tekɛ 45 to 1 hour, 45 minutes to 1 hour. Ɛ ŋot kan kɔn wä kä min go̱o̱r kɔn ɛ wä bi kɔn ɛ lat. Dee go̱o̱r wä bi Baibol bi ɛ lɛp. Nɛmɛ ɛ jɛn ciöök in lapɛ ni ŋi̱i̱cdan. Mi ti kɛ Baibol bi lɛp kɛ Tuk Cäk Ɣɔaa ciök 1 kuɛ la bä 27. Tuk Cäk Ɣɔaa ciök 1 bäth 27 lar jɛ ɣöö cu Kuoth raan cu cak nikɛ cätdɛ pa̱ny. Kɛ cät Kuɔth puɔ̱nydɛ. Cuɛ raan cak nikɛ jɛ, cuɛ jɛ cak tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Ci Kuoth raan cak ɛ cätdɛ, kɛ cät Kuɔth pa̱ny ci Kuoth raan cak ɛ jɛ, cɛ kɛ cak tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Bä 28. Kä cuɛ kɛ puɔth jiök kɛ i̱ ta̱yɛ kɛ gaat kä tiɛth rɔ. Kä thia̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ruacɛ jɛ. Kä ta̱yɛ kɛ ruic kɛ rɛy yiëri kɛnɛ diit nhial amäni ley diaal tin jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Haleluya. Ba pal. Ci jɛ lar ɛ riɛn iku kä ŋa̱th kɛ jɛ lɔ Kuɔth ɛn ɣöö ci kɛ cak kɛ cak. Ŋäc kɛnɛ pɛl thil kä ley kɛnɛ muɔl piny. Kä thil kä diit nhial, kä thil kä jiɛn, kä thil kä kiɛr kɛnɛ yiër tin kɔn ci cak. Kä thil kä ti diaal kɔn ti tëk kɛnɛ tin ci tëk ma pääm. Gua̱a̱ra thil jɛ kä kɛ ci jɛ kam raan kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nyuth jɛn ɣöö cɛ ci jɛ yiëë kä kɛ yiëë tëëk. Kɛ ɣöö cɛ ɛn walɛ gua̱a̱ra cakɛ jɛ thiec jɛ ɣöö ben kɛ lɛn rɔɔdɛ kɔn kɛ yɛ diɛn ti ɛ ji̱n. A thim a mat kɛ thi̱n kɛ ciaŋ riɛŋ kɛnɛ ciaŋ nath. A kɔ cuɔ̱ŋ kɛ nhiamdu kä kɔ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiamdu kɛ li̱eŋ kɛ thuɔ̱k kɛ riɛk kɛ ji̱n Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔdɛ kɛ cuɔp Jesus. Kuäär wa kɛ lo̱w cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ nhiamdu tɛmɛ nhiam nɛɛni ku. Kɛ ɣöö ti diaal kɔn nɛ wän cien kɛ jakä bi pi̱i̱th rɛy tëëkä da̱rɛ tieen kɔ kɛn gua̱a̱r ɛmɛ lɔ Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Cakɛ kɛn diaal ga̱a̱r raar tɛmɛ kɛ cuɔp Jesus. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ riet ti ti tekɛ luɔt rɛy tëëkä nɛɛni ku. Ɛ mi ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk ji̱ Israel ci tuɔɔk kä kɔ ɛ lo̱ mëë ciɛ lar mi ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ liɛŋ kɛ riet ti ŋuan kä ca ti gɔw ti buɔ̱m buɔ̱m la nhiamdiɛn duundɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ riet tɔ̱tɔ̱ kɛ luɔ̱ŋ kɛ mi kään kɛn kɛ kɛ ɣöö kɛn kään kɛ riet tɔ̱tɔ̱ kä ŋa̱th. Gua̱a̱ra a kɔ kap kɛ riet ku kɛ ŋa̱th kä kɛ ka̱n kɛ kɔ kɛ ciöt Jesus. Ɛ liak ti ji̱ ciöt Yecu Kuäär ni dit. Gua̱a̱. Kɛ nɛy ti tɛth lɔcdiɛn ɣöö cikɛ thiaŋ mɛn cop. Okay, pa̱t Kuoth Nhial tetdɛ lɔ̱ŋ, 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 lɔ̱ŋ. Haleluya. Okay. Ca lar kɔn kɛ cäŋ mi ciɛ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ thiaŋ. Kä ca lar kɔn kɛ rɛw län kɛ juɔk ɛ ci wä. Ɛn ɣöö kɛ juɔk mi banɛ ben ŋi̱i̱c kɛ kui̱ kä mi cuali ŋu. Mi cuali kuën. Ba tuɔk nɛ kɛ nɛy ti ci kuɛn rɛw gɔaa tetkun. Nɛy ti ci kuɛn nyak kuɛn gɔaa tet nhial. Nyɛ wal. Wal ti nyɛ wal. Ti dɔ a cup nɛn. Cuarɛ kam nhial nɛn. William. Ai. Ɛn cia kuɛn yɛn ɛ ti. Okay, kuɛ ti du luɔc piny. Kɛ nɛy ti kän kuɛn ɔ. Okay, kuɛ ti ku luɔc piny. Ala ŋi̱i̱c ɛ tɛ ca nɛn ɛ 50-60. Nɛy tin kän kuɛn ɛ 60%. Nɛy tin ci kuɛn kɛ 40%. Gul nɛy tin ci kuɛn. Gul kɛ, gul kuɛn kɛ nɛy tin kɔn kɛn kuɛn. Gul ɣöö nɛy tin ci kuɛn cikɛ ben bä ŋuan. Ɛn bɔ niɛn guac nhiam nath la wä kɛ nhiam nɛy tin nyin tiɛni. Ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ bi ŋuan nɛy tin kɔn kɛn kuɛn. Tɛ jɛ lɛ jɔɔc bä wä nɛ mani gaat bä. Ci cikɛ kuɛn. Haleluya. Haleluya. Okay, ala mɛn go̱o̱rä wen nɛ bi kɔn nɛ ɛ ŋi̱eec ce̱tkɛ min ca lat ni kɛ ni nɛn ci guɔth jɔk ɛ kui̱ kuën. Ala kuën puɔ̱nydɛ jɛn ɛ lëŋu. Kä tuɔɔk ɛ nikä. Kä ŋa ɛ nhiam ɛ tuɔɔk kuën. Kä ŋu la gɔɔy kuën ɔ? Ca go̱r ba luɔc. Go̱r nyan. Ini kɛ cuɔt ci. Ɛŋa tuɔɔk kuën ɔ? Kä gɔɔy kuën ɛ lëŋu? Kɛn wä ni nɛ ci kuɛn puɔ̱nydɛ luɔt ni ŋu kä ji̱ ram ɛnan ci kuɛn. Ala mi ci wä ci kuɛn yɔ ci wä ni wuni kä rɔ̱diɛn mani yɛn nyier kiɛ mani man. Kɛ kuɛn nan rɔ̱diɛn. Kä thok Nuɛri ku kɔn la lar bi ciek lar ca ɣä kuɛn. Bi wuni lar cä kuɛn. Kä luk ɛ Kuɔth ala wä nɛnɛ mi ca ji̱ kuɛn mi nöö ci kuɛn kɛ wut ɛmɔ. Mi thiec yɛl a yɛn a lar i̱ cakɔ tëë di̱t i̱ cakɔ kuɛn. Ɛn i̱ guɔ̱dɛ. Okay, puɔ̱ny kuɛn puɔ̱nydɛ luɔ̱nɛ ni lɛŋu. Kä tuɔɔk ɛ nikä. Kä ŋa mëë tuɔɔk kuɛn. Kä gɔɔy kuɛn puɔ̱nydɛ ɛ lɛŋu. Kä ala ɛn kuɛn puɔ̱nydɛ. Dee raan nöŋ lɛŋu ɛ tëëkɛ. Mɛ naan te kɔn. kɔn nɔŋ ciök Baibol kɛl ca kuɛn canɛ cu pal cɛ lar ɣöö nɛnɛ mëë ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cak jɛn ɣöö nɛ cuɛ raan cuɛ jɛ cak. Cɛ cak kɛ cätdɛ kɛ cät Kuɔth. Ci Baibol lar ɣöö jɛn cuɛ cak la ŋu, cuɛ jɛ cak la tuut kɛnɛ ŋuɔ̱t. Nɛmɛ ciök bä kɛl kä ŋu? Kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Mi ci wä mi ji̱n kuɛn yɛ cɛ Baibol lar kɔn wä raan ca cak la tuut kɛnɛ ŋuɔ̱t, lakin ram ëë ca cak ram kɛl kä ruaadɛ. Ɛn in gua̱a̱r kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök kɛl. Ɛn wä bɛ lɛ wä tekɛ ŋuɔ̱t mi raan kɛ tuut mi raan. Ci te gööli lɛl lɛ wä tuɔɔk kɛ kɔr kä ŋu? Ɛ ci raan lɛ kɔn cieŋ kɛ kɔr gua̱a̱r mi bäär. Lakin Kuoth Nhial kɛnɛ piny puɔ̱nydɛ ŋäc jɛ wä nɛ raan puɔ̱nydɛ cɛ cak ala ŋu? Cɛ cak ala tuut kɛnɛ ŋuɔ̱t ti te rɛy ram kɛl. Kam jɛ gɔaa puɔ̱ny mänä. Mëë ci Kuoth Adam cɛ cak, cɛ cak ala jɛn kä ruaadɛ. Te i̱ puɔ̱nydɛ tëë däkä tëë rɛc ɔ. Duundɛ ɣöö mëë ruac Kuoth kɛ Adam känɛ ruac kɛ Adam ala ram kɛl. Cɛ jiök ɛn ɣöö ala wut ɛmɛ naŋ jɛ raar. Ala mëë ruacɛ kɛ Adam ɛn Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ känɛ ruac kɛ jɛ ala ram kɛl. Cɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kiɛ cɛ wä nɛnɛ i̱ Kuoth i̱ cɛ raan i̱ cɛ cak, cɛ cak la tuut kɛnɛ ŋuɔ̱t kä cuɛ kɛ jiök i̱ yɛn. Diɛth rɔɔdun kä kuayɛ rɔ. Ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä bia tekɛ ruic. Kä wanɛ mɛ ruac ni jɛn kɛ ŋa? Ruac ni jɛn kɛ ram kɛl mi cɔal Adam. Thilɛ ip mi ca ni cak, thilɛ niɛn mi ci ni ben, thilɛ ciök rɛw mi ci ni tuɔɔk, thilɛ duer mi ci naan wä kac thi̱n. Ci Kuoth ruac kɛ plural kɛ ram kɛl mi cɔal Adam, jiök jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu dieth rɔ kä kuay rɔ thieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä tëëdi kɛ ruic. Kɛ ti diaal kɔn di nhial kɛ piny amäni rɛy yiër. Ala wi̱i̱ Kuɔth, ala Kuoth puɔ̱nydɛ nɛnɛ Adam ala ip kɛɛl kɛnɛ Adam. Guicɛ Adam ala tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t ti te kä ŋa? Ti te rɛy pua̱ny kɛl. Ɛ jɛn ɛ ruac kɛ jɛ inɔ. Wanɛ mɛ bɛ ri̱i̱m mi cɔal wä nɛnɛ puɔ̱nydɛ ala kuɛn i̱ tuɔɔk ɛ ŋa? Ala kuɛn puɔ̱nydɛ ram ɛ la̱r jɛ wä bi na rɔɔdiɛn kuɛn ɛ ŋa? Ɛ Kuoth. Kɛ ri̱i̱m mi la̱r jɛ ɛn wä yɛn pua̱nykun dieth ɛ rɔ, kuayɛ rɔ, thiaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n riet da̱ŋ diɔ̱k. Liŋ yɛn a gɔ̱a̱ndä. Dieth rɔ, kuayɛ rɔ, thiaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi kɛn a kuɛn thilɛ ɣöö bi na dap. Mi kɛn a dap ci na bi ŋuan. Mi kɛn a ŋuan ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ bi tëëdi. Cɛ bi thia̱a̱ŋ ti diaal bä kɛn kɛ kädhɔ kɛnɛ kädhɔ kɛ kädhɔ. Ci Kuoth ruac ɛmɔ cɛ lat i̱ kɛnɛ Adam. Ti te rɛy pua̱ny kɛl mi cɔal Adam. Kä ciökɛ rɛw kä bä jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Mi tëë ram mi te Baibol bia luäk bä yɔp yɛn ɛ kuën. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökɛ rɛw bä jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Kɛnɛ man bany piny kä ba jɛ mat kɛnɛ ciekdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi wut gua̱n kɛnɛ man bany piny ba kɛ mat kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ ciekdɛ. Kä bi kɛn da̱ŋ rɛw. Bi kɛn da̱ŋ rɛw cua ŋu? Cua puɔ̱ny kɛl. Bi ka puɔ̱ny kɛl. Haleluya. Haleluya. Yeah. It's okay. Wanɛ mɛ ci Kuoth riet da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ lat. Riet da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ ci kɛn mi cɔal i̱ ŋu ci kɛn ɛ lar, ci kɛn mi cɔal i̱ kuën, ci kɛn ɛ cam. Ɛ nɛn in kuën ɛmɔ mi la wëë no̱o̱ŋ ɛ leŋu, no̱o̱ŋ ɛ wä nɛnɛ bi wut gua̱n kɛnɛ man bɛ kɛ ba̱ny piny, ba kɛ mat kɛnɛ ciekdɛ bi kɛn ɛ ŋu, bi kɛn ɛ pua̱ny kɛl, cikɛ lɛ ŋuɔl a pua̱ny da̱ŋ di, pua̱ny da̱ŋ rɛw. Why? Sunday ji̱n ni. Okay. Ala Sunday jɛ ni nyuur guamɛ, why jɛ ni nyuur guamɛ. How come dee ka puɔ̱ny kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɔ̱k? Ɛ ram ɔ wi̱cdɛ. Ɛ ram ɔ kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ ram ɔ kɛ carɛ wä. Ɛ ram ɔ kɛ lɛt kɛ ti nhɔk. Lakin lar Baibol ɛ wä ni nɛ mi ci wut gua̱n kɛnɛ man. I̱ cɛ kɛ ba̱ny piny ca kɛ mat kɛnɛ ciek. Ala riet ɛ nhiam ɛ di̱t ni jɛn ɛ riet mi cual ɛŋu? Ɛ ɣöö ca kɛ lɛl di? Ca kɛ mat. Ca kɛ mat ɛ jɛn ɛn ti̱ni jɛ. Bikɛ kulɛ luɔc ala puɔ̱ny kɛl. Ci Kuoth ɛ tuk kɛ riey da̱ŋ diɔ̱k. Riey da̱ŋ diɔ̱k ti ti jɛ mi cɔal i̱ mat ciek kɛnɛ wut cɛ wä nööŋ. Cikɛ luɔc ala ŋu? Cikɛ luɔc ala puɔ̱ny kɛl. Ala luɔt ɛn mat kɛnɛ kɛ ɛ wen nɛ bi ŋak kɛn, bi ŋak ŋak ɛ dɔ̱diɛn bɛ lɛl di bɛ luäk. Ɛ jɛn car Kuɔth. Kä jɛn plan ɛ tekɛ Kuoth. Kɛ luaak kɛ rɔɔdiɛn kɛ nɛy ti ba Kuoth plan dɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny ala cakɛ ni Adam kɛnɛ Eve kä rɔɔdiɛn. Go̱o̱ri jɛ bia liŋ ɛ gɔaa. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny puɔ̱nydɛ cakɛ ni Adam kɛnɛ Eve kä rɔɔdiɛn. Tha̱a̱ŋ nath tin kɔ̱kiɛn including kɔn i̱ diaal ɛ ti te ruac ti̱ni bä kɔn mɛn cak Adam kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Eve. Kɛ thok Liŋli̱th cɔal kɛ jɛ procreation. Thok Liŋli̱th tëë bi la cɔal pronoun, ɣän cia gua̱n yɛn diaal yɛn ɛ ti tëë, ɣän cia cuɔ̱k ki la dhiecni. Pronoun. Ɛ mi la guur ŋu? Ɛ mi la guur nɔn. Ca cuŋ ɛ kärɔa mi thil a nɔn. Ɛ la raan puɔ̱nydɛ cɛ cuŋ kärɔa mi thil ram ëë cak jɛ. Ca kä ka̱m lua̱ŋ, ɛ la lua̱ŋ cak nath, ca delegate kä ŋa? Ca delegate kä raan, ɛ la ji̱n kɛnɛ ɣän. Adam kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Eve. Ci Kuoth cɛ stop. Ri̱n dee kucɛ delegate kä kɛ ri̱n cɔal wä ti̱ti̱. Dieth rɔ, kuayɛ rɔ, thia̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛn Kuoth wä cäth nath. Ni diaal ɛ kɔn dee jɛ car kɛ wi̱cdɛn ɣöö bi ben ni ba daak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mäni thaanikiɛn mäni cäthnikiɛn. Cɛ kɛ la piny nhiamdɛn Kuoth mecɛ kɛ. Ti̱ti̱ thi̱n ta̱a̱ thi̱n. Lakin cɛ lua̱ŋ cɛ ka̱m ŋa? Cɛ delegate kä wut kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ ciek. Responsibility mi di̱i̱t. Ya kulɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth pɛl ɛn tekɛ jɛ kɛn ŋäc ŋuanidɛ ɛ mi cuɔ̱ɔ̱ŋ na. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ram ɛn da̱a̱n ɛn tuɔɔk kuɛn kä laar jɛn ɣöö nɛ bi Adam kɛnɛ Eve bikɛ kuɛn. Kä bikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ bi kɛn ɛ dääpä kä bi kɛn rɔ̱diɛn rep thi̱n ɛ bi kɛn ɛ thiäŋ kä bikɛ tekɛ ruic. Ɛn ɣöö bia tek ruic ɛmɛ ɛ tɔp pi̱w mi dɔ̱diɛn mi ɛn kua̱r pi̱ny jɛ kiɛ lar ni jɛ la ɣöö nɛnɛ ŋi̱i̱c nɛn ɛ kɔn naŋ ni̱n ni kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö bikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ bi kɛn ɛ thiäŋ. Ken Kuoth ɣöö bi naath rɔ̱diɛn dap ken ɛ nyɔk kɛ mi gɛɛr ɛ jɛ ni ɛ kɛ cieŋ ɛ jɛ cak ni Eve kɛnɛ Adam ci dap kɛ te wanɔ. Ci naath ɣöö mi rep kɛ rɔ̱diɛn. So ci plan Kuɔth puɔ̱nyni cɛ ŋot kɛ mi kuëë tëë di̱t i̱ cɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Ala ɣöö ɛn ɛmɛ luɔc jɛ ri̱n cɔal ɣöö kuën puɔ̱nydɛ ilɛ ŋu kä Kuoth kä kuën tuɔɔk ɛmɛ. Ri̱n dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ, okay, kä kuën puɔ̱nydɛ ŋu mi kuën ɛ lot kä raan. Kɛ ɣöö kuën puɔ̱nydɛ ca lua̱ŋ mi di̱i̱t ca la̱th thi̱n ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛ piɛ yar ala ji̱n kɔn ɛ wä yar ni cieŋ kiɛ families. Ana rɔ̱diɛn ci liŋ cäŋ. Ana la ji̱ rɔl a kɛ la ji̱ gaak. A wec tekɛ ciaŋ leerä mi di̱i̱t. A nyuɔ̱ɔ̱n a kɛ la kɛ rɔ̱diɛn cieŋ. Ɛ ji̱ thieekä kuac kɛ män. Ɛ ciek wäkä cɔwä mi kä ciek rɔ̱diɛn wäkä cɔwä rɔ̱diɛn. Ɛ community a nyuɔ̱ɔ̱n ala wä mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci dak mi bi wä ben nɛ nan ciɛ go̱r. Ɛ sign mi very clear ɛn ɣöö ci dak kɛ tenikä cɛ te wanɔ. Kɛ ɣöö tar kɛ gua̱n jiäkni ɛ ɣöö bɛ mëë ca lar ɛ Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ bɛ lɛl di bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ɣöö Kuoth jak kuënɔ kä ci gua̱n jiäk rɔɔdɛ ben jek rɔɔdɛ la lɛni mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi min ci Kuoth ɛ rial kä kɛ kui̱ ran mi gɔaa mi dee tiɛk jakä jaak bi gɔaa kä bi wä wä nhiam kä bi Kuɔth bɛ ja̱l kɛ jɔkdɛ. Bɛ yar and then cɛ naath ben moc kɛ cär ti ci kɛn ɛ ben go̱o̱r ɣöö bikɛ kuën ti kɔ̱kiɛn ti ci cär kɛ kuën dee ca car ɛ Kuoth bi kɛn kɛ ben cak again. Kuën kɛ rɛy kuën tɔ̱tɔ̱. Ɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti la lɔcdiɛn ɛ wuɔcɛ kä naath bɛ lɔcdiɛn bɛ wä tuɔ̱m ley. Liŋ yɛn ɛ dɛ wa liŋ yɛn ɛ. Wɛnɛ ɛn liŋ yɛn ɛ. Tëëkɛ mi cɔal i̱ bestiality. Ala bestiality kiɛ kuën kam lɛ̈ɛ̈ kɛnɛ raan. Ka thilɛ la tuɔɔk ka wa̱i̱ni lɔ jiötdɛ ni mɛ nhɔakä jɛ jɛ ram mi naan bi ɣä kuën. Kɔn ila wi̱i̱ kɛ television ni ciakä mɛ nɛn. Kɛn ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Bi ley kɛnɛ raan. Bi kɛy gua̱a̱th kɛl bi kɛn ɛ mat. Thilɛ mi cual ɣöö bi na dap. Cɛ mi cual ɣöö nɛnɛ i̱ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ ba däp i̱ kä ba thiäŋ cɛ lɛl di cɛ gak raar. Ci puɔth ɛ kɔn dee am kä Baibol mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Na pa̱nykiɛn kɛ ɣöö ce̱tkɛn cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛ duer ëë ci Adam kɛnɛ Iba bä ŋa̱th. Mi ci kɛn kän ca li̱i̱ ca kɛ nhɔk. Ca kuɛn mi cɔal i̱ ɣöö bi wut mi dɔ̱diɛn bɛ kuɛn. Ca bɛ nyɔk ba bɛ introduce kɛ. Bi ciek mi dɔ̱diɛn bɛ kuɛn ca bɛ introduce kɛ. Ɛn nɛmɛ puɔ̱nydɛ lëŋu ɛ yɛri plana kɔs ëëdan ëë cɛ rialikä mi cɔal i̱ mi gɔaa mi cɛ jakä jakä tuɔɔk. Mi jɛ kɛ kɛn wuni kɛn kɛn kuɛn kɛn kɛn kuɛn kɛ ley mi kɛn wut kuɛn kɛn ciek kuɛn kɛn kɛn kuɛn kɛ ley. Bikɛ kuɛn kɛ wankiɛn. Incest. Ala Nuɔri la kɛn wä la tim cual rual, right? Mani cɛ kɛ dan ŋa̱th kɔn. Kä bɛ Christian bä. Mani guad. Okay. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny puɔ̱nydɛ kuecɛ kɔn dee amɛ lo̱c ci raan dee te kɛɛl kɛnɛ ram mi tëë di̱t kɛnɛ ram ŋuaarkɛ. Mi go̱o̱ri yɛ biɛ kuɛn kä Libai cio̱k 16. Cɛ gɔ̱r ɛ wee ciaŋ tɔ̱ɔ̱cä mi jiɛk. Lo̱k Kuoth. Tha̱a̱ŋ gua̱thi tëëkɛ naath bɛ lɔcdiɛn bɛ nyɔk mi nyɔk jɛ bi yiëë mi jiɛk wä rɛydiɛn. Ala nɛnɛ bɛ lɔcdiɛn tuɔ̱ŋ wä ni mi ɛ nyal nhɔk nyier ti ce̱tkɛ jɛ kä nhɔk wuni. Ɛ mi cɔal i̱ bisexual. Ɛ ni kuën ɛ puɔmɛ wa nath ɛŋu? Ɔ kuën kä ji̱ ɣɔaa. Ɛ jɛn ɛn kum duer ɛ la cual i̱ kɔɔr ɛ la ŋuɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn kuc la nɔŋ ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n bɛ lɔcdu woc kä ɛ la nɛnɛ bɛ lɔcdu tuɔ̱ɔ̱m män kɛl kɛnɛ wuni mi ji̱n ciɛ kä bɛ lɔcdu tuɔ̱ɔ̱m män kɛl kɛnɛ wuni mi ɛ ji̱n wut. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny puɔ̱nydɛ kuecɛ lɛli kuecɛ kɔn dɛm. Ɛ yɛn iŋukä ɛ yɛn ikuën ëë ca plan Kuɔth. Tëë mi cɔal i̱ transsexual. Nɛmɛ ɛ mi cɔal i̱ wä nɛnɛ kä nɛy ti kɔn ci advance tin tekɛ yio̱w. Bi raan lɛ guic i̱ wä nɛnɛ, cä ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö ɣän wut, ɣän ba lɛ lɛl la ciek ɛ walɛ. Bi wä duel wal. Kua yɛ wä luɔc bi ciek. Ala hormone tin kɔn la na jakä jakä bi na car ce̱tkɛ man kä mi mi̱em bikɛ pith ŋuan kä mi ŋut tëë bi puɔ̱ny bi rɔɔd luɔc la ŋa̱t bi te ni kɛ thi̱n, te kɛ thi̱n ba yɛ wä tuɔm kɛ bi tekɛ ŋa̱t ba yɛ ba ji̱ rɛɛt. Ma man bä the same thing. Mi cɛ lɛ guic jɛ ŋuaŋ kɛ wuk kɛ man bɛ rɛ lɛ wä ri̱t la wut. Lɛ ji̱ wec muɔ̱n kɛ ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. So kɛn diaal ce̱tkɛ ti̱ti̱ pa̱nykiɛn lɛ̈ɛ̈l kɛ kɛ leŋu. Nööŋ kɛ kɛ ɛ naath kɛ ɣöö pa̱nykiɛn bi kɛn mëë ca plan ɛ Kuoth kɛ through luak, ala through luäŋ gua̱n jiäkni bi kɛn mëë ca plan ɛ Kuoth bi kɛn lɛ̈ɛ̈l bi kɛn ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bi kuën puɔ̱nydɛ bɛ tëëdi bɛ jiääk ba mi thil luɔt. Kä kɛn ce̱tkɛ ti̱ti̱ mi la naath ɛ naŋ thi̱n tëëkɛ ka̱th la kɔn ɛ tuɔɔk. Number one, dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdu jɛ mi ti̱i̱ kä rɔɔdu thil ram mi te yɛn kɛɛl. Dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ram mi ci da̱k. Ɛ ji̱n wut mi ci da̱k kiɛ ciek mi ci da̱k. Bi rɔ jɔk ci rɔɔdu, bi rɔ wä jɛ ŋa̱c kä kɛ ɣän ti ce̱tkɛ ti ba ilat kɛ ti̱ni. Kä dɔ̱ŋ cɛ i̱ ka̱m nyier na. Mi ci ram kɛɛliw kɛ yɛ bä tha̱a̱ŋ gua̱n ni bɛ ni bɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni bä ala mi cuc na kɛ buɔth ala buɔth puɔ̱nydɛ la jakä na kui̱ jakä bi na te di̱t bi na kuɛn ɛ jiäk. Rol nuɔrɛ mɛ dan tëë cɔal i̱ Tuluɔ̱ɔ̱ŋ Luɔk, right? Mi go̱o̱r naath lia̱a̱ kɛ buɔth mi tëëkɛ nyam mi te thi̱n, ɛ cäŋ ɛ nyam mi duŋ ti̱i̱t bɛ lar ɣöö nɛ ciɛ ma̱a̱r ci kɛn bi li̱w ɛn puɔ̱nydɛ bä ŋu lɛ. Bä rɔɔdɛ thok wut ɛmi. Bɛ wä dhɔr ɛmɔ. Bɛ wä lar ɛ cä ɣɔm wut cä kɛ lɛl i̱ cä kɛ te luaak a ka̱n ɛ la̱r kuën. La ja kuɛn. Kiɛ ɣɔ̱k ti tɔ̱ la thop kɛ nhiam ba kuën in process, kuën in thuɔ̱k ba kulɛ wä lat kɛ kɔr gua̱th ni ci wä. Nɔmɔ instead of ŋu mi ci buɔth naath mi cɛ kɛ näk. Ɛ ca kac ɛ kop ɛn buɔth. La naath ɛ kuën kɛ duɔ̱ɔ̱p mi te di̱t i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Min ɛ diɛn ɣöö nɛ mi dɔ̱ŋ ti kɛ spiritual challenge. Spiritual challenge bä a kɛɛl kä tin kɔn kuan na drive to ba ti bi na kuɛn a jiäk. Mi dɔ̱ŋ kin iri kɔc kin kɛ liŋ a gɔaa bi yi kuɛn a jiäk. Mi ci rɔɔd jɛ buɔy ciec jɛ wutdä ala ci go̱o̱l mi ji̱n nyal kiɛ ci go̱o̱l mi ji̱n wut. Biɛ guic i̱ ci nɛy diaal i̱ ci kɛ leny ca ji̱ leny ri̱c i̱ kui̱ ca kɛ kuɛn kɛn diaal biɛ go̱r wen inɛ bi bɛth bɛ ji̱ naŋ kä ɣöö bi kuɛn i̱di bi kuɛn i̱ jiäk. Kɛl kä tin kɔn ya̱r kɛ kuɛn bä ɣöö in case mi cɛ tuɔɔk rɛy tëëkädu ɛn ɣöö ci tekɛ ɣɔ̱ɔ̱n dapä. Kua wut kiɛ kua ciek. Bɛ tekɛ criss cross, bɛ tekɛ kac kui̱c ɔ kɛnɛ kac kui̱c ɔ dɔ̱diɛn. Tin kɔn jak na jak na kuɛn jiɛk bä. Wä Christian puɔ̱nydɛ mi cɛ rɔɔda nikɛ ɛ jɛy dɛ gua̱a̱th mi cɛ kɛ thi̱n dɔ̱ŋ bi wä te rɛy. Nɛɛni ti ci cäŋ ti cia cäät mi ji̱ nhial dɔ̱ŋ bi wä te rɛy dhɔɔli. And then cia nu kɛɛl kɛ dhɔɔl bɛ ji̱ naŋ kä ŋuni. Bɛ ji̱ naŋ kä wen nɛ bi kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m ci rɔɔdɛ bä kiɛ cia nu kɛɛl kɛ nyier. Ji̱n wut kɛɛl mani. Ala wä nɛ bɛ ji̱ naŋ kä wen nɛ bi wä kä ti ci rɔɔdiɛ lɛl di ti ci rɔɔdiɛ lɛl kɛn diaal ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn naath jakä bi kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m kɔ. Tha̱a̱ŋ wani nyuur baaŋ. Thilɛ mi lɛni ci pal. Kä thilɛ mi caari rɛy tëëkädu mi dɔ̱ŋ di̱t lɛ guic ram mi dee ji̱ naŋ nhiam cäŋ kuɛɛn ni bok cäŋ lɛl ni ŋu cäŋ tëëkä mi dɔ̱diɛn mi ji̱n lɛl ni jɛ. Ci lɛ nyuur bi te guic. Tha̱a̱ŋ wani dee ji̱ naŋ kuɛn ni bi wä kä duer kuën mi jiääk. Diri ciek mi gɔaa nɛn, diri ɛ bɛc kiɛ diri wun mi gɔaa, diri ɛ lɛl, diri ɛ nɛn. Diri ɛ bɛc nɛ mɛ ce̱tkɛ mɛ ci tuɔɔk kä David kɛnɛ ciek ɛ cɔal i̱ Bathsheba kiɛ Bathsheba. Ciek Uria. David te ni jɛn nyuurä te ram mi puaak ni rɛy amamädɛ. Lɔrä. Cɛ wä nɛn. Kuɛ na thiec kä ɛ ciek ŋa̱a̱ num. Mɛn mɛ cɛ rɔɔdɛ wä jek. Cɛ duer ɛmɔ cɛ lɛl di. Cɛ nööŋ. Ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ lɛl. Kɛn ka̱th ti kɛ ti kɛ ka̱th ti jakɛ na kä jak bi na kuɛn jiɛk. Ala ɛm duŋ kä wen ɛn ɛ bi na kuɛn jiɛk ɛ wä go̱r ɛn ɔ bi ŋu bɛ ti di̱t di. Bi mëë ca plan ɛ Kuɔth, plan Kuɔth. Ala wä bi na pa̱nykiɛn. Bikɛ rɔɔdiɛn bieth ba rɔ kuay ba wi̱ny muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi laar Kuoth ɛ. Mi cɔal i̱ ɣöö bi wut gua̱n kɛnɛ man bikɛn ɛ ba̱ny piny. Bikɛ wä bikɛ a puɔ̱ny ba kɛ mat kɛnɛ ciekdɛ bikɛ a puɔ̱ny kɛn. Cikɛ lɔ ŋuɔ̱t ɛ lar ɛ ɣöö ɛ lar mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi mi cɔal i̱ distribution of plan duŋ Kuɔth kɛ tuɔɔk bi naath bikɛn wä kä ka̱a̱th ti ci ma kɛn ka̱a̱th kɔn i̱ Kuoth kɔɔdɛn ɣöö ni bi naath rɔɔdiɛn kɛn. Ɛ attack. Ɛ wujum. Mi lɛ gua̱n jiäkni jɛ kɛ naath. Mi lɛn kä mëë ci Kuoth ɛ car kɛ kui̱ ran ni original plan duŋ Kuɔth. Mi cɛ nyan ɛ kɛn ti diaal ce̱tkɛ ti ti bɛ yɛ post wä nɛ puɔ̱nydun bia rɔ nyɔk ɛ cäk duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱diɛn bi da̱k bɛ te wanɔ. Ala da̱k kiɛ plan Kuɔth. Na pa̱nykiɛn ɛ buɔ̱m wecdiɛn jɛn a däk ɛ kä mun. Plan Kuɔth wä nɛ bi wut gua̱n kɛnɛ man bɛ kɛ ba̱ny piny ba kɛ mat bikɛ a puɔ̱ny kɛl mi cikɛ ben gua̱a̱th kɛl. Kalas ɛ unity mi do̱ra. Riet mi cɔal i̱ mat. Take example mi ca lat kɛ Sunday guamɛ. A lat ti bil kɛnɛ pi̱w kɛ thok kɛl mi ca kɛ mat ba kɛ cɔl i̱di. Ba kɛ cɔl i̱ cay. Mi ca ji̱ jiök wä nɛ mɛn ti bil kɛnɛ pi̱w kɛ thok kɛl rɛ mɔni mɛn kɛ da̱a̱k. Dit kɛ lo̱ŋ bikɛ da̱a̱k. Okay. Kä ŋu la naŋ na go̱o̱r ni nɛ bi ŋa̱ŋ bi na te di̱t ŋuan bi na da̱k. Kä wa ca yɛ mat ci yɛn a ŋu. Ci yɛn a puɔ̱ny kɛl wi̱c min ca yɛ liɔm. Wa yɛn Sunday yakɛ liɔm forever. Cäŋ cia da̱k. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö i̱ cia da̱k nhiam kɔ. Jiec Kuoth yɛ ala ɣöö kɛ yɛn nɛy ti te di̱t i̱ ti ci kuɛɛn ti ci däk ni kɛn. Kɛn marriage duŋ Kuɔth kɛn yɛn a break. Mɛn dee kuën kärɔa lia̱a̱. Nhiam Kuɔth nhiam. So kɛ kui̱c ɛmɔ ni la ni na puɔ̱nydɛ ɛn kuën tëëkɛ Kuɔth ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱ naath ɛn ɣöö bi naath pua̱nykiɛn mi kɛn ti di̱t i̱. Bi kɛn te rɛy tëëkɛ mi gɔaa ca cak naath ca delegate kä raan ɛ Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p kuën. Kɛ kui̱c ɛmɔ ni kuën puɔ̱nydɛ rɛl ɛ rɔɔdɛ. La Baibol kä Ibru cio̱k 13 verse 4 ɛn ɣöö nɛnɛ kuën puɔ̱nydɛ jɛn ɛ kuën a jɛ lɛl kɛ di a jɛ loth kɛ kä ɛ ko̱l kuën a jɛ ti di̱t i̱. Ɛ jɛ la mi rɛl rɔɔdɛ. Kuën a lothkɛ, ko̱l kuën a la mi tëëdi, a la mi rɛl rɔ. Which means thil ram a diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi go̱o̱ri kɛ bi ben nyuur rɛy ko̱l kuën. Thil mi cɔal wä ni mɛ wut ɛmɛ cɛ wääk ɛ mi nɔɔkɛ. Ɛ bi rɔɔdu kɔraar kɛ gat mi dɔ̱diɛn. Mi bi lɔcdu wä tɛth. Kä thil mi cɔal wä ni mɛ ciek ɛmɛ ni i̱ la nyuur ɛna nyiethɛ. Bi rɔɔdu wä kɔraar, bi rɔɔdu wä moc kɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ ci cɛɛt kɛ mëë ca plan ɛ Kuoth kɛ kui̱du. Bottom line, mi ci mi cɛ kɛn ɔ mi ciɛ lat ku attack ni plan Kuɔth direct. Bi Kuoth kuan kui̱ gua̱tɛ ɛ jɛn ɛ nyiir gua̱t ɛ jɛn ɛ nyiir Kuoth leer kɛnɛ dhom. Kɛ jɛ. Liŋ yɛn a gua̱a̱ndä. Kɛ kui̱c ɛmɔni rɛy kuën ku Kuoth na dee mɔ bi na ɛ immoral. Ala I mean bi na nɛ ti moral cikɛ bia immoral. Immorality kɛ ciaŋ mi ci rɔ luɔt, ciaŋ mi ŋuɛth, ciaŋ mi ci mɔ a lɛy lɛy. Ci Kuoth a allow rɛy kuën. Duundɛ wänɛ tëëkɛ ka̱th ti di̱t kuany ala ram mi go̱o̱ri jɛ wänɛ nɛ bi kuëndu ba gɔaa kiɛ bi tekɛ Kuɔth nhiam Kuɔth. Yɛn ɛ ciek kiɛ yɛn ɛ wut ci ji̱ kuɛn ni. Number one, go̱o̱ri jɛ wänɛ nɛ bia tekɛ mi cɔal i̱ puɔ̱t lɔaac, puɔ̱t pua̱ny. Kä cɔal jɛ puɔ̱t pua̱ny. Bia puɔ̱nydun bia yi̱k lɛl di. Bia yi̱k puɔ̱t. Kiɛ lɔcdun bia lɛl di. Bia yi̱k puɔ̱t. Tëë rin la lar kɛ wä ŋak a ci do̱o̱k lɔaacdɛ puɔ̱t. Do̱o̱k. Rɛɛk. Tarbath ɛ jɛn do̱o̱k. Ala tarbath mɛni mi ca lath inɛnɛ. Bi thuk duël puɔ̱ny bɛ rɔɔdɛ lɛl di. Bɛ rɔɔdɛ gäk ɛ cäŋ ji̱n lɛp yɛ jɔk cɛ rɔɔdɛ bi lɛl di. Cɛ rɔɔdɛ bi lɛp lakin mi ca lɛp. Ba bɛ yi̱k ɣöö bi jay da̱ŋ ram mi bä rɛc bi tin wee bikɛ ben kä bi tin wä rɛc tin bee bikɛ ben bi tin wee bikɛ wä ram. Ɛ jɛn ta̱a̱ ram cäŋ ci puɔ̱nydɛ cɛ jɛ puɔ̱t cɛ ci lɔcdɛ cɛ jɛ lɛl di. Cɛ jɛ puɔ̱t jay dɛ gua̱a̱ mi cɛ wä tɛth thi̱n. Kɛ ɣöö go̱r gua̱n ji̱n jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ keep busy cɛ ji̱ bi jakä ja̱ buaŋdu biɛ lɛp bɛ gua̱a̱ kɛ kui̱ kä min ci Kuoth ɛ plan kɛ kui̱ kui̱. Nyier Kuoth mi cɔal i̱ immorality. Ciaŋ mi jiääk rɛy kuën. Ciaŋ mi ci kuën ci jɛ luth. Nyier Kuoth dhom kɛnɛ leer. Dɔ̱ŋ dee kɔn kui̱ci dhom kɛnɛ leer i̱ thilɛ kɛ dääk. Ba lat yɛ gua̱a̱. Ala dhom ɛ ram mi ci kuɛn ciɛn mɛ cä kuɛn ni ta̱a̱ kɛ ciɛk kɛ ciɛk. Mi cä jiɛn te wä kä nyal kiɛ kä wut mi dɔ̱diɛn. I mean kiɛ kä ciɛk mi dɔ̱diɛn. Ɛ ram mi naan ci kuɛn cä tëë di̱t ni cä dhɔl. Mi nyam mi ka̱n kuɛn cɛ lëë la. Kɛ ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t mi yiɛɛn kɛ kam lɛr. Kɛ thil ram ci kɛn wä rɛy ŋukä rɛy mat ruac. Mi cɔal i̱ kuël. Mi kɛ nɛy ti kɛn kuɛn da̱ŋ rɛw. Ci tɔ̱ɔ̱c kɛ rɔ̱ tɔ̱ni. Ci kɛ lëë la. Mi kɛ nɛy ti ci kuɛn da̱ŋ rɛw tɔ̱ɔ̱c kɛ rɔ̱diɛn tɔ̱ni dɔ̱ŋ ji̱n ciek gaar kɛl kä ɣän cɔw nyam kɛl kä can buɔth ɣä mat puɔ̱nydan kɔn ji̱ ci kɔn ti di̱t ni ca thɔŋ. Ala lër kɛnɛ dhoom kɛn diaal lar Bayböl ɛ wen nɛ thilɛ kɛ kui̱ kä kuäär Kuɔth ɛ ni gua̱a̱th. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö lɛl kɛn wi̱c jɛr kɛn plan Kuɔth ëë cɛ rialikä. Mi cɔal i̱ ɣöö kuën puɔ̱nydɛ rɛl rɔɔdɛ ɛ mat nɛɛni da̱ŋ rɛw ti ca mat ti bi delegation duŋ authority kä Kuɔth mi cɔal i̱ ɣöö cak na. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ cak na däm kɛnɛ yɛ känɛ ran rɔ̱diɛn nyɔk mi cak yɛ cak na thiɛ delegate kä ram mi ciɛmɛ ti kɛnɛ. Go̱o̱r gua̱n jiɛn yɛ yärä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ is forbidden. Ɛn ɣöö mi ka̱n ji̱n kuɛn i̱ te kɛɛl kɛ wut. Ɛ cäŋ ɛ wut mi cia rɔɔdu la̱r kuën. Cia dee tɔ̱ɔ̱c kä nyɛ ka̱n bul wun i̱ Kuɔth. Mi ka̱n yɛ Kuoth luaak Kuɔth gua̱a̱mɛ ciɛ li̱i̱kä. Thilɛ. La Bible very clear ɣöö nɛ bɛ Kuoth dhööm kɛnɛ lëë. Bɛ kɛ yi̱k lɛl di bɛ kɛ luk. Kɛ ɣöö yɛr kɛn plan. Ni Kuoth Nhial puɔ̱ny. Yɛr kɛn min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ nath ni wä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä kɛ wä nhiam kɛ plan kɛnɛ car Kuɔth Nhial. Tëëkɛ ti go̱o̱r wä bä lat yɛ ti ci mɔ a kuën. A kä kɔn cɔl kɔn kɛ kuën. Ta̱a̱ kɛn ŋän kɔn i̱ kä lat yɛ ni wä. Ci dee te kɛɛl ji̱n ciek in ciek ŋuɔ̱t diɛn kä bi lar i̱ ci kuën. Ci wut dee te kɛɛl in wut ŋuɔ̱t diɛn kä dee kɛ lar i̱ ci kuën. Cia rɔ dee mat bä ji̱n nyal yɛn ɛ wut kɛ kamdun yɛn da̱ŋ rɛw cia rɔ̱dun kuarɛ kä bia wä cia kuën. La kuën ɛ ma ruac. Ma ruac bä kä Baibol tëëkɛ nɛɛl. Thilɛ ma ruac mi thil nɛɛl. A cäŋ a Kuoth mi cia wä ro̱ŋ gua̱a̱rdun yɛn da̱ŋ rɛw. La ran mi la yi̱k a ta̱th kɛ jɛ a la päm ti bi la piny kiɛ dɔ̱ŋ biɛ täth a la duɔɔr mi bi te thi̱n a gua̱a̱r mɔ ni ɣöö nɛnɛ bɛ mëë cat bɛ a nɛn kɛ mëë ci tuɔɔk kamdun yɛn ŋa. Yɛn a Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔni. That's why la luaak Kuɔth ɛ ŋi̱i̱c very strongly ɛn ɣöö mi cia wä kä ɣöö cia wä kä unity cia rɔɔdun kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi la kamdun yɛn da̱ŋ rɛw cia jiɛthkun cia kɛ ben nyɔk mat yɛn kɛ kɔɔr. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wen nɛ bia ben validate nhiam Kuɔth Nhial bia bä lar wen nɛ kuan cakɛ rɔ nhɔk piny a pal kui̱dun ba yɛ. Otherwise, shit. Traditional churches, they are very strong on this. Ca ida la pastor, ca ida ɔdɛ la deacon, ca ida ɔdɛ la elder. Mi kan bulu kan lɛl di kan a puɔt koci na nyɔk kuën mi jiɛk mi ci mac a duɔp na ni kɔr kɔn. Ala kuën puɔ̱ny ni tiɛɛk a path. Mi te yɛn rɛy mi gɔw yɛn ala ni na te yɛn ciɛŋ mi gɔaa rɛy kuën puɔ̱ny ni la path kɔn ni ala jɛn kɛ yɛ kɛɛl. Number one, bia plan kɔth ëë ca lar bia fulfill bi gaat bi kɛn jɔɔc rɛy kuën. A blessing kä ɣɔw kä blessing kä yɛn ni kɔn ca rɔɔdun kuën. Number two, bi foundation dun Kuɔth ɛn ba pal ni Kuoth ri̱cɔ kɛn ri̱cɔ bɛ ŋot kɛ mi kuɛ continue. Number three, bi ruic Kuɔth ëë cɛ la ruɔ̱n nɛ yɛn ɛ ta̱yɛ kɛ ruic kɛ tin yal kɔn ca cak bɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Bɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔni mi ci kɛ yar kɛn cɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. La ɔ ci Kuoth kɛ nhɔk. Ɔ kɔn ni ŋä. Very practical example. Tëëkɛ ri̱n ci Puɔl ɛ lar kä Korinth. Ɛn ɣöö nɛy diaal kɔn ɛ lër mi ci rɔɔd mat yɛn ɛ lär ci lär ɛ pua̱ny kɛn. Kɔ ci Baibol lar ɣöö nɛ kɛn pua̱ny kɛn bakɛ mat bi ka̱ŋu. I̱ bi ka puɔ̱ny kɛɛl kɛ kui̱c ɛmɔni cuɔ̱ŋ pua̱nydu kɛ nyin Kritho. Cikɛ dee wä naŋ bi wä tɔɔc kɛ lër kɛ kɛ. Kuɛn nɛ kä cio̱k 6 bäth 4 wä bäth 16 a wä nhiam. La ciɛn go̱r ba kuɛn ce̱tkɛ nɔmɔ riwdiɛn gɔ̱a̱r nɛ kɛ piny. Kɛ Korinth cio̱k 2 bäth 4. Plan Kuɔth. Korinth nhiam. Cio̱k 2 kɛnɛ cio̱k 6 bäth 4 wä 16 kɛ cio̱k 6 bäth 8. Kä Korinth nhiam cio̱k 6 bäth 18 lar jɛ ɣöö nɛnɛ. Puɔ̱nydu ji̱n mi ci rɔɔd mi ci lëë lat kiɛ ci dɔ̱ŋ. Ci rɔɔdu ya̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n nyamani kiɛ ji̱n wut ɛmɔni mi ci tɔ̱ kɛ wut da̱ŋ 10 kɛn diaal riɛmdiɛn a puɔ̱nydu. Riɛmdiɛn a puɔ̱nydu kɛn yɛn da̱ŋ 10 tɔ̱ni ji̱n wut. Cia mi kuac mi ce̱tkɛ ŋu. Ala nɛmɛ te ɛ kalar kɛ. Tëëkɛ mi tɔc kɛ mi yiel kɛ mi dɛɛr, right? Ɛn i̱ kua̱r ni wuɔrä. Ala wä tëëkɛ mi tɔc mi yiel. Kɛ mi tëëdi. Kɛ mi dɛɛr. Kɛ mi dɛɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱ te ji̱ nhiam Kuɔth ji̱n Gambia. Riɛm Tut kɛ riɛm Kɔŋ kɛ riɛm Gatluak kɛ riɛm ŋak kɛ riɛm ŋak kɛ riɛm ŋak kɛ riɛm ŋak. Ci kɛn ji̱ jakä jam mi kuany mi cäni kɛ. Diɛl tɔni. The same riɛm Nyamal kɛnɛ Nyaboth kɛ Col kɛnɛ Nyaluak kɛnɛ puɔ̱ny tɔni ji̱n Gatdɔŋ ɛn ɛmɛ. Kɛn ji̱ jakä jam mi kuany mi cäni kɛ nɔ nhiam. It's very serious. It's not like a one time act and then you get rid of it. Go. Go̱o̱rä ji̱ spiritually is attached to your soul. Ti ca jɛn tuɔ̱nɛ ca connect kɛnɛ yiëëdu. Ko ci Kuoth mi bum mi cual wen nɛ ba ran diɛn mi ce̱tkɛ mi ti kä ta̱a̱ ni ba nyɔk mi cak kɛ jɛ kɛ jɛ. That's why lo̱k Kuoth ni wä dee lat raar kuën. Nɛ dee wä Kuoth ni wä dee tɔ̱ɔ̱c rɔɔdiɛn kɛ nɛ dee ca rɔɔdiɛn. You have to be very frank in area mɛ ni thilɛ mɛ jamɛ. Mi la diɛ raar kuën ci dhɔm. Mi la diɛ a ki̱ni ni kuɛn ci lɛ la. Lɛr kɛn dhom ci kɛn puɔ̱ny cam pua̱rä Kuɔth. It's very clear, ca kɛ kɛn puɔ̱ny mani. Ɛ puɔ̱ny mi ci Kuoth ɛ highlight very clear. Okay, dee thi̱n kula wä ni nɛ. Kä mi cɛ kula jɛn nɔnɔ. Ɛ ŋa mi ba kän. Hallelujah. Kɔ kɔn in reality, I do believe. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl la dɔ̱diɛn kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɔŋ. Ti can la ti cɛ kɛ dɔ̱ŋ. Mi lät kɔn kɛ ci kɔn, kä ci kɔn Yecu ŋäc. Mi canɛ bɛ nhiam Kuɔth. Ci Baibol lar wen ɛ la ka cuɔth kɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ dueer tɔ̱. Number one, bi tiɛŋ mi ji̱ di̱t bi cu lɛl i̱ bi ɛ tuɔɔk. Mi ti rɛy kä ce̱tkɛ rɔ̱ ti rɛy kuan Yecu Kritho ŋuamɛ rɛy luaak Kuɔth ŋuamɛ ce̱tkɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bikɛ stop bikɛ päl bi Kuoth jiök kä cä duer. Ba ji̱ kulɛ päl kä. Ci bi cieŋ rɛy duer kɛ ci Baibol lar wä ni diaal kɔn la kuany. Ti lat kɛ duer kɛn pa̱ny kɛn kɛ ŋuni kɛ kuany duer kä ci kuany cä la ŋuɔ̱t la gat gɔal, which mean ci rɔ kam raar rɛy gɔal Kuɔth. The moment you fall into sin of dhom kɛnɛ lɛr. Ci rɔɔdɛ wee rɛy gɔal Kuɔth. Ci ben gɔɔl guur kɛnɛ muɔɔr in kɔn yac na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɔal kɛ riɛm kɛnɛ rin. Ɛn wä bi lo̱c nhiam Kuɔth go̱o̱ri riet kɛ rɔ dueer. Ɛ la kuën ɛ plan in Kuɔth original. Ɛ jɛ lat jɛ mɔni cɛ bless cɛ Kuoth cɛ jakä ja̱ mat. Mi bi ta̱a̱ ɛn tekɛ jɛ Kuoth ɛ cäŋ ɛ Baibol la cäätdɛ duel Kuɔth kɛ Yecu Kritho. Ɛ la wut kɛnɛ ciek, nyal kɛnɛ cɔ nyal. Kɛ kui̱c ɛmɔni ruacdan walɛ ɣöö plan Kuɔth ɛ ɣöö bi raan bɛ kuɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi ci kuɛn bi te thi̱n. Ci wä rɛc kä kɛɛl ci na luny raar thi̱n. Ɛ ba wä ɣɔn ciɛmɛ la raan biɛ ɣɔn mi ca bä riil biɛ naŋ biɛ luɔc kä thuk ci na bä raar thi̱n. Ɛ mi cä mɛ wi̱n moc kɛ dhɔp dhɔp. Kɛ ta̱a̱du thi̱n bi te ni thi̱n. Tin yar kɛ kuën ni da̱k kɛ kuën. Kɛ duk da̱a̱r ɛ kɛl ɛ lia̱a̱ kɛl ɛ ɣöö mi ci ram kɛl kä yɛ mi ca dhɔm mi ɛ wut ci dhɔm ni te ciek ɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ lar ɣöö ji̱n dhɔm ɛ ciek ni go̱r. Mi ɛ ciek ci dhɔm ɛ te wut kɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ lar ɣöö ji̱n dhɔm ciek ɛ mɛ ɛ ciek ni go̱r panda. Mi ci da̱ŋ mi ciek ŋuk ji̱ ram ɛ naan ɛ kään dhɔm. Thilɛ ji̱ riɛk. Ɣöö bä diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä ciɛ option ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ram kɛl kä yɛ mi thilɛ ŋa̱th kä ram rɔ̱diɛn ciɛ ŋa̱th kä ci ram ɛ thil ŋa̱th ɛ lar ɣöö i̱ banda. Kɛ kɛ nup ram diɔ̱k ti ti tin kɔn da̱k kɛ kuën. Ciɛ ci ti jakɛ ram ɛn thil ŋa̱th kä ja i̱ bɛ ji̱ jiök ci kɔn bi lɛ ŋuɔ̱t mi ba rɔ̱dan kuɛn bɛ cikɛ bi lat i̱ kɛ ɣöö bi dun kulɛ wä justify i̱ bɛ kula duɔ̱ɔ̱m bi luaar kɛ ji̱ bi ben kuɛn kɛ jɛ ŋa̱th mɛ la ki̱i̱t ɔ. Ɛ bi Yecu nööŋ piny guamɛ. No. Ɛ yi̱k te ni thi̱n. Plan Kuɔth ɛ ɣöö bi naath pa̱nykiɛn bikɛ rɔ̱diɛn dieth. Ɛn ɣöö bi naath rɔ̱diɛn dieth ɛ delegation duŋ creation. Ɛ jɛn ɛn kualɛ cɔl i̱ procreation kɛ jɛ kɛ thuk li̱ni. Ɛ la ɣɔc cak na cɛ Kuoth a delegate kä raan. Ji̱n puɔ̱ny responsibility mi di̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi lätdi leer kiɛ dho̱o̱m mi järi ni jɛ. Ciɛ kui̱c ɣöö ca ji̱ ka̱m ŋa̱c mi thiɛk ɛ Kuoth. Mi cɔal ɣöö nɛ ba nɛy ti ce̱tkɛ nɛy ti nyuur rɛy luaak ɛ gua̱a̱th mɛni ba nyɔk mi cakɛ kɛ kɛ ji̱. Yɛ jɛ. Tiɛtdɛ jɛ Kuoth nɛy diaal kɔn la ruacɛ kɛ la ruacɛ kɛ ji̱ kä la ruacɛ kɛ kar ku ti kɛn kɔn tuɔɔk ti ki̱n ni dap rɛy pua̱nydu. Ɛ ɣöö te kuën tëë kɛ luɔt mi di̱i̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔni ɛ demand ɛ ɣöö nɛnɛ bi na yi̱k ɛ nɛy ti rial kɛ rɔ̱diɛn rɛy kuën. Ci kuɛn once, ci kuɛn forever. Ci na bä raar thi̱n. Unless ram kɛl li̱w kɛ ji̱. Unless ram kɛl cɛ dhɔm kɛ ji̱. Unless ram kɛl ram mi thil ŋa̱th cɛ kulɛ go̱r ɔ bä raar. Kuɛn ɛ jɛn ci raar ji̱n ji̱ ram raan. That is the original plan duŋ Kuɔth. Kɛ kui̱ kuɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔni yɛn dhɔl yɛn ɛ nyier tin kɔn ɛ ken kɔn kuɛn. Mi go̱o̱r an ɣöö bɛ kuɛn kiɛ ba kuɛn raan ti den ɣöö bɛ rɔɔdɛ yuɔrɛ. Kɛ la luaŋ bä la rɔɔdɛ yuɔrɛ ca kiɛ ŋäc ɣöö bɛ wä luny raan ri bɛ cuɔ muɔ̱ɔ̱n. Liŋ yɛn a gua̱a̱n te. Ɛ mal. Liŋ yɛn. Gua̱a̱n liŋ yɛn a. Ala ɛ ji̱ kuɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ca lar a Baibol. Yɛn dhɔl runi ti̱ti̱. Dɛn. Yɛn nyɛ runi ti̱ti̱ riet mi cɔal i̱ cɛ rɔ bi luɔk. Thilɛ jakä yɛ. Lakin ala kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn cak raan ɔ kɛ ɣöö bɛ dap ɔ. Riɛm ɛn dap naath kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ɛ gat mi duŋ tiit tëë rɛy pua̱nydɛ mɛ la na kuɔk ɣɔɔdä na tɔ̱ɔ̱c kɛ rɔ̱diɛn. Jakɛ ɛ yiëë ram mɛ dɔ̱ŋ kakä kɛ. Cu wä dɔ̱ŋ i̱ ji̱n kärɔadu cɛ jäk. Lakin jɛn puɔ̱nydɛ ala kuak jɛ control mi cɔal i̱ päl lɔaac. Mi ci waŋdu ji̱ dee jakä ja dui̱r bɛ wi̱cdu biɛ yɛ. Mi ci wi̱cdu dee wäkä ti kɔ̱kiɛn du luny kä mɛ naan in ti thi̱n in täämɛ. A lar ɛ gua̱a̱mɛ ca kuën ca moc kɛ cap. Mi te na duel gɔ̱rä bi na rɔ̱diɛn mɛk kɛ nyier nyi maar bi kuɛn kɛ run ti te nhiam a dee maar ba rɔ̱dan kuɛn kɛ run te nhiam tin bia te duel gɔ̱rä. Tha̱a̱ŋ wan dee ram kɛl te Jubɛ dee ram kɛl te gua̱a̱mɛ ni. Kɛ talapon ni ciaŋ lat yɛn ni ti cuɔp kɛ pua̱a̱. Ala tha̱a̱ŋ na kɛ lëër cär. Cäŋ cikɛ tɔɔc kɛ wuni kä cikɛ tɔɔc kɛ män. Kɛ lëër rɛy cärikiɛn. Kɛ mental prostitute ka dimni rɛy ŋi̱nikiɛn. Kɛ tha̱a̱ŋ ŋɔnh nɔŋ di̱t ku puɔc jɛ wä bi cuɔth duel raan diɛn. Yɛ mɛn thi̱i̱ mia̱ guamɛ. Let us be honest. Thilɛ nyam mi ca mi cual duel wutdä. Kä yɛn nyit in dɔ̱ŋ ci raan mɛr cuɔth duel wutdä kä yɛn nyit diaal tini. A bi wä bi duunda wä ciɛ wä la wä jɛ dhɔriɛn. Mi ci cop bi tuɔk ni ti ci dɔl lɛl wä ku jakä ja duel kuɛl bi kɔlɔ. Bi liɛc ku cam kä bi liɛc ku cuëc ciɛ mi tiɛk thur bi lo go̱r wä bi ji̱ rɛk, right? Wan wä ni yɔ bi kac duel kut kä bi wä ni thaat duel thɔŋ ni. Ɛŋu la puɔ̱c kɛ ji̱ mɔ? Kɔn ca̱r wi̱c ji̱ jiök ji̱ mɔ wi̱i̱ la dɔ̱ ilɛ ɛŋu? Ɛ duel. Bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ri̱c ni jɛ ni thi̱n duun wä wä ni duel. Ɛŋa? Kä dhɔl kɛnɛ nyier ti cam raan mɛ jäkä dämuɔɔr. Ji̱n nyamni, ji̱n kiɛ ca imä jäkä däman nyal. Yɛn ɛ nyamni yɛn cuŋ cäŋ ni yɛn cuŋ wi̱c cak ruac yɛn kä bɛ kään cia puɔ̱ny. Ɛ bia go̱r wen ɛ bia rɔɔdun na. Thilɛ jɛ. Ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ lär ca̱run yɛ ɣöö nɛnɛ mɛ la̱t yɛn ɛ kä la̱t yɛn ɛ mi tëë di̱t. Ɛ mi jiɛ. Kɛ ca lɛ rɛy buɔyä rɛy ŋɔ. Cäŋ ŋɔ wä cäŋ däär. Ɛn wut ŋa̱cä tin kɔn la tuɔɔk kä wuni. Ala wuni waŋ kiɛn kɛn tekɛ problem. Mi cikɛ nyuur gua̱th ni ca̱a̱c ni kɛ kɛ caar wuni mi. Math raan ca̱a̱c raan, math raan ca̱a̱c ni. I̱ yɔɔpɛ tekɛ ni ti jäl. Kɛn ni kɔn jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p ram mi jäl ti ca̱a̱c kɛ thok. Yɛ tok ɛ wanɛ ni tok idu tëë nɛnɛ. Yɛ tok mi nɛn yɛ nɛn yɛ nɛn yɛ nɛn yɛ nɛn yɛ bikɛ par wi̱i̱ ma ca̱a̱c bi rɔdɛ. Bi rɔdɛ yak ca̱a̱c tha̱a̱ŋ nath la kɛ rɔ wɛŋ wi̱i̱ kɔm ni bi raar rɔdɛ yɛ ni kɔm. Mani yɛn man wä ja̱a̱n. Mani yɛn kɛ yɛn ka lɛl kɛ cam. Ca ka ŋa̱c kɛ ɣöö tëë mi di̱i̱t mi a gurɔɔr la rɛ jɛ. But ŋa̱c jɛ the same feeling ya. Kɛn ce̱tkɛ tɔ̱ kɛ tin kɔn jak na jak bi na ler ŋi̱n ni kɛ. Ci i̱ yop a lar in wä nɛ an cä ma ruac cä lat kɛ waŋkä kɛ wä cin nhial cin wä män guic ŋukä. Bi guic benyä. The same way ni mɔ kɛn. Principle ni kuɛ apply kä kɔn ɛ dial kɔn tin kɛn kuɛn kä kuɛn kä kuɛ apply kä ni kɔn ci kuɛn. Kä ca kuɛn. Mi go̱o̱ri jɛ wä bi cäŋ rɛy puthä mi gɔaa. Kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thuɔ̱k. Mi go̱o̱ri jɛ bi cäŋ rɛy puthä mi gɔaa mi ci kuɛn ku tɛɛr rɛy kuɛn ɛmɔ ni cu bɛ raar thi̱n cu jɛ lɛ go̱o̱r. La̱rä jɛ yɛ ɛn ɣöö ci ciek wa nyɔk ca däk ni ciek. Kä ŋuɔ̱t kɔ la kɛrɛ ni kɛ cäŋ däär mëë dan mëë thɔɔl ɣöö bi ɣöö bɛ wä kɛrɛ cäŋ däär biɛ nɛɛrɛ tëëk ɛ dɛ ya wäŋ ku cɔr mëë cɔr wäŋ ku kɛ i̱ guath rɛy. Tëë ni thi̱n ɛ gua̱a̱r. Thilɛ mi cɔal i̱ bä lɛ wäny ŋɔ mi dɔ̱diɛn. No way. Yɛn nyit bɔ ɛ kä bɛ cɛ lɛ wa̱a̱ can dhɔlɛ tɛmɛ cɛ lɛ tɛk gar mi riɛŋ mi ci lɛ pay ben ben kɛ ɣöö jɛn ɛ da̱ŋ ni diaal kɛ run ti̱ti̱. A lo̱ckun ca naŋ yio̱w. Wa̱cɛ kɛ min ca lar ɛ Kuoth kɛ kui̱ kuën. Ciɛ ŋuan ŋuan ni kɛn ɛ kuɛ̈diɛn ɛ min dee na däk. Plan Kuɔth kɛ kui̱ kuën ɛ ɣöö rɛy guath rɛy cucä rɛy juath rɛy puɔlä pua̱ny rɛy ŋuan ni ŋuani. Rɛy piath lɔaac, rɛy jiäth lɔaac, rɛy wi̱i̱kä, rɛy tuöök. Bi yɛn diaal ji̱ ŋot kɛ mi te yɛn rɛy ŋukä, bi yɛn te kɛɛl kɛ ɣöö ca yɛ luɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ cay mi ca dämä da̱a̱k. Ca thok kär kɛnɛ ti pil kɛ pi̱w dämä luɔ̱ŋ mi ba kɛ nyɔk mi lɛɛc kɛ. Jɛn plan Kuɔth mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi ti ram mi te thiec, gua̱th kui̱ thiec. Bɛ te wi̱i̱ nɔmɔ ni bi lar. Bi yɔ bä kɛ bä respond. Welcome. Why? Tɔ̱ rɔ bä lar ɣöö ka̱n kuɛn, ka̱n kuɛn kä ta̱a̱ luaak Kuɔth. Ji̱ nyam mi gɔaa, mi gɔaa.